Zibá Bormá decót Aung San Suu Kyi uththíl, íbar thaimor mazé hoiyé dé, 1982 kúni, 1090, 82 or kaide kanun. Íbar mazé zegín decítar bedecíta banar, égin teingori félaibóu. Toi 1972 or mazé lóti zegín Bormá mazé kaide kanun solai aiyér, égin teingori félaibóu. Zegín Ruáingga decítar hókdar, éginoré decór hók diya foribóu, thérensa diya foribóu, en hoi, NUG gorment zibá Aung San Suu Kyi r farthi accíl, íbar torfótti endilla báfa sinta goijjé. Toi yíanolla bóli Bormár zegín decólla báfa sinta goré dé midiya ókkol asé, decór, Bormá decór ubudiyóla ókkol asé, ítara habor lekí tamra goijjé Aung San Suu Kyi r affúre. Toi zeggúa Lemu Thaing bóli hoóra, Lemu Thaing hoóde zeggúa boiyattuán e Ruáinggare hoóde. Zeggúa boiyattuán Ruáinggare decór hók nodi maárum gorí decór hók sára bedecíta banai raikké, íbaré kiyólla decór hók dibálla tuáñra kucíc gorór, endilla hoói. Ége honó Min Aung Hlaing or maáre noó, ége honó decór zegín dec salaiyé dé aijja 50, 60, 70 bosór, 80 bosór ítarar gollot noó. Endilla gorí inkar gorí raikké dé maincóre. Decótti bedecíta banaiyóre, Ruáinggare bedecíta banaiyóre raikké dé inkar gorí endilla maincóre. Toi tuáñra kiyólla NUG gorment Bormár Aung San Suu Kyi uçí baade Ruáinggare abbar decór hókdar koum banaibálla abbar kucíc gorór en hoódde. Toi Malaysiar mazé Abdullah bóle, Malaysiar ette president óibo gorí 2012 mazé né hoóñttu hoór, 2010 or mazé. Malaysiar president loi 57 OIC decór gorment loi mili zuli e Bangladecór ekula Arkanor bordaror mazé Ruáinggare ekká musúlmanor kantiri banai dibálla, Ruáinggare ekká musúlmanor dec banai dibálla, musúlmanor 57 OIC dece ekkán kucíc goijjé. Yíanolla bóli Ruáinggare endilla gorí raikké dé íba eggúa añárar Bormár koumolla eggúa búsal tuane hoódde. Bormár koumolla añárar Ruáingga hoóide koum íba eggúa búsal tuan eggúa Lemu Thaing hoódde. Hondilla inkar gorí óre hoór saiyó. Te yíanor mazé añára Ruáinggare NUG gormente Aung San Suu Kyi r farthiye añára Ruáingga zatire hók dibálla kucíc goródde yíanor mazé Bormá sorkare siniyóre, Min Aung Hlaing e tará siniyóre, íbare ziyólot gólai diyé dé, Aung San Suu Kyi re. Etiye ere midiyar mazé hoódde, egín hoiyé dé, ítara mocora goijjé dé, egín deri óiye, egín social midiyat viral no goré, social midiyat no tulé, ya asé asé ya nili aiyé dé egín hók hotá ókkol. Buijjó né? Democracy hoóde democracy ailé fottíggua koume fottíggua zatiye hók fai aiyé. Añára yó eggúa ere házar házar bosór Arkanor zobinot accílam dé eggúa koum. Toi añáráre zeton democracy aiyóre zeton NUG gormentor mocorar mazé añára Ruáinggare hók dibálla kucíc gorér, íbare dóri gola felaiyé dé. E Amerikanor mazé eggúa Comuthum bóli hoó, NUG gormentor, Aung San Suu Kyi lamtaró dóre democracy solaitó dé Comuthum. E Comuthumore Amerikanor Asibor mazé mitingor mazé dhaikké. Te Ruáingga hoóde koum ibáre hókdar koum né, ibáre decór thérensa mani lowa zane. Ibálla hondilla hoói fare ite edin zuab no de. Toi tar foddin baade mitingor mazé zuab diyé dé, NUG gormentor Comuthum hoóde Comuthum-e Ítara zodi decítta óile, ítarare gosí lowa zaibou, ítarare nizor decór, Bormá decór thérensa koum buli hoi mani lowa zaibou. Zeggúa 1982 ubuçi asé, 82-or. Íbare Bormá sorkare zeggúa plan banaiyé, kód mai banaiyé, taiya ubuçi banaiyé, egínoré tein gorí fela foribóu, tein gorí fela foribóu. Kiyólla ítara Bormár Min Aung Hlaing or militerir hókumot íbar ubuçi nelaiyé dé, egínor zoriya nizor decítta yó decór hók no far. Bedecítta boni zargói yián hoói, e abas yián faiyé. Yíanolla bóli, e Bormá sorkare NUG re toi kidnap gorá mane attack gorí felaiyé dé, Aung San Suu Kyi re hoódde ri. Comuthum hoóde ite fusár goijjé, Ruáinggar mosola, Ruáinggar faisala yián hondilla goríba hoiyé. Toi eddin baade tar hoddin Borma decór NUG government hoiyé de, añára buli no, argúa, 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 zetuggúa sorkar Borma decót bodoli aiyér. Hámaha yiánoré, Ruáingga mosola yiánoré, yen sen gorí yiánoré fáisala gorí za foribó. Toi fáisala gorí za forer hoilé Borma sorkare zegín ubudi ókkol kaida kanun ókkol banaiyé, egínoré báñgi fela foribó. Decítta ókkol hók fa de endilla kanun abbar bana foribó. Eén hoói OIC zaiyóre NUG governmentor torfótti, Aung San Suu Kyi r governmentor torfótti endilla wada goijjé. Te ze uggúa Malaysiar mazé e thaimor mazé Abdullah buli hoó de uggúa, Malaysia sorkar accíl, íba loi OIC loi 57 dec loi miliyóre Borma decór uggúa political aidó sail de. Min Aung Hlaing or hosúri no. Íba Aung San Suu Kyi r hosúri no. Decór nangedor hosúri no. Eggúa decítta, bedecítta eggúa koumoré, Ruáingaré decítta banai loibó hoiyé dé NUG governmente, Aung San Suu Kyi r governmente. Íba eggúa añárar decór kaida kanun báinge fán, añárar decór ekkán nam hóraf óiye fán. Endilla gorí añárar decór nam hóraf goijjé, añárar decór kaida kanun báinge Aung San Suu Kyi, endilla hoitó saddír, buijjó né? Yólla Ruáingaré decítta mani loibó hoiyé dé ótolla 82-or kaida kanun egin báñgiyoré, militerir kaida kanun ehón asé dé, eginoré báñgi Ruáingaré decítta mani loibó hoiyé dé, yíanor mazé itará namonzur ói giyé dé, Bormar kafer egin. Mohór egin sual goijjé dé, ó suk dhoóñjja uggúa Zomilung asé dé óitattí. Toi Zomilungor gale ki hoiyé yían dé hoi no fari. Toi ítarar Bormar ódode kafer zegín asé, egíne dhoóñr dhoóñr mocora ókkol gorér. Toi duniyaiye 57 OIC dece duniyaiye mani lodde Ruáinga hoóde íbaré decítta mani loilé. Itará hoóde ki Ruáinga hoóde íbaré loi, e Arkan hoóde yíanoré ekkán musulmanor kantire dec banai dibálla kucíc gorér. Te Aung San Suu Kyi r NUG government zibá asé íba bedecítta húdugga koumoré añárar Borma decór hók diyoré abbar 82-or kaida kanun, Borma decór kaida kanun zegín asé, eginoré báñgi bade bedecítta uggúa koumoré, Ruáinga uggúa lemu dhéngoré, mane ki uggúa boiyar tuánoré abbar decór mazé aní gólaibo hoódde, decítta abbar thérensa banai loibo hoódde, yíanor mazé itará Bormar kafer, Buddhist, Mog, Borma koum egin bekkún naras ói giyé goi. Yíanor mazé e Aung San Suu Kyi duniyar ore nela tákile, kúla tákile, asté asté Ruáingaré bekkúnoré hók diye, hók fai aibó, ótolla bóli íbaré lozai gola raikké dé, buijjó né? E kafer ere mate diye, egin bekkún naras. Ruáingaré hók dibo hoódde yíanor mazé. En bicí Bormar Buddhist óre lamba political ahábai zai. Ruáingar mosola yían añárar decór mazé thúththa boiyar asíle fakkai, fakkai, fakkai guré duwa. Endilla OIC decór ekkán 57 kúla samar ekkán meeting asé dé, yíanor mazé endilla gúri gúri fakkar hoódde Ruáinga biyaram, Ruáingar lemu dhéng, Ruáingar mosola, Ruáingar bisar, Ruáingar mokoddima. Ruáingar mokoddima bóle, 57 kúla tamar bóle mokoddimar búror mazé bóle gul fakka fakka lemu dhéngor dóilla dekí. Toi yían keéngoillé fáisala gorí faribó? Yían keéngoillé fáisala óibo? Yían goródde. Toi itará Bormar koume hoódde, yían Malaysiaye akkúa sein gorí Bormare gas dibállai, Bormare fúçai dibállai, Bormar decór zobinoré bák gorí felibállai NUG government loiyóre mocora goijjé dé re, NUG government razi óiye Ruáingaré hók dibállai. Yíanor mazé Bormar Min Aung Hlaing zibá asé, Borma sorkaror nange dóubodi zibá asé, agor kaida kanun asé, eginoré báñgi decítta hók fadde, eginoré hók dibálla zotón razi ói giyé, Borma sorkar zegín Borma decór mazé soladde, egin bekkún berazi. Toi egin bekkún 57 OIC dece, Malaysia dó dóre OIC mazé golaiya asé. Ódore Malaysia dó yíanor mazé, polisir mazé asé, Bormare keéngorí óre fúçai dibó, Bormare keéngorí agor kaida kanun egin báñgi dibó, yíanor mazé kucíc asé, yíanor mazé ultha gorédde. Ehón Aung San Suu Kyi hoóde íba zodi age 5 bosór faiyé, íba zodi abbar ehón bút diya, Yadere íbare gólai rakí Miya Laingga ekzon óibo de ki. E bút dibálla farti duwa nái. Hámaha bút dileyó Miya Lainggare diya forer, ar uggwá farti zibár nam dórer ítare dóri ziyól gólai der. Engge moto uggwá polisi kéla dó Borma sorkare, buijjó né? Zodi Aung San Suu Kyi asé de, íba zodi bar kule nelai tákile, íbattú ódde duniyar loi fonza háñttan uaisé. Duniyar kobba kula tama loi sá samu gora forer, zuhazuk gora forer, insánore insánor hók diya forer. Yían olla bóli íbare dóri gólai raikké de. Toi eginor agade gujja tuaito saile, 2012 mazé, Jounlar mazé ekkuri hotarikka horo. E thaimor mazé, NUG government loi dóre Malaysiar oinno decor meeting óiye de íbar mazé endila endila mosola huduk uthíle eginor hotá ókkol hoi dahá dó. E Borma decor cánti ken óiyer, Borma decor ocánti ken, Borma decor e busal tuan, e Rohingya hoódde íba kobba kula tar mazé fakka fakka táikke hoódde duniyar mazé. E Rohingyar busal íba zetodin no tiya furai no zagói, Rohingyar hók no de, etodin Borma decót táile busal tuan solat tákibo.